اولا احنا جريدة وطني وموقع وطني الالكتروني بنرحب بمستر تيري، ولينا شرف ان احنا نعمل معاه الحوار ده. وطني and the electronic online site of وطني welcomes you and we are honored to have this time with you. Thank you. في البداية مستر تيري حابين نعرف ما قبل هو مؤسس هو وهي. عرفنا ان هو مؤسس هو وهي، ما قبل هو وهي مستر تيري كيف؟ Like some people knows that you started even with هو وهي before set 7, but before that what you were doing and who you were, who you are before هو وهي. My background, I'm a civil engineer. أنا مهندس مدني. And I took 1 year out to do khidma service in Lebanon. وسبت شغلي على أساس إن أنا أعمل وقت للخدمة لمدة سنة واحدة زي أجازة للخدمة لمدة سنة. And it was very meaningful, and to me I thought it's more important than engineering, so I stay another year. ولما لقيت الخدمة اللي هي حاجة ليها معنى وكانت بالنسبة لي أهم من الهندسة، قررت أقعد سنة كمان في لبنان. Another year. سنة بعديها. And now it's 43 years. So. والسنة جرت سنة لحد ما بقوا 43 سنة. فكرة سات 7 من أين جاءت فكرة سات 7؟ هل هي تطور طبيعي اللي هو وهي للإعلام، امتداد الإعلام؟ وأحب أعرف في البداية تأسيس هو وهي من أين جاء؟ Was Sat 7 a natural development of هو وهي, like as you work in media, or from where you got the idea, and how you developed the concept of هو وهي as a drama or magazine? The concept of Who Over Here came out of, I was originally involved in book publishing, but the number of people who can read a book is quite limited. So the idea for a magazine came to reach more people. أنا الخدمة بتاعتي كانت this is when you were serving, right? الخدمة بتاعتي كانت متعلقة أساساً بالنشر المسيحي، فده اللي خلى الفكرة هو وهي تيجي إن إحنا نوصل للناس عن طريق حاجة بنعملها النشر، لكن عدد الناس اللي بيقروا كان عدد قليل أساساً. So the television was another natural extension of just being able to impact more people. فالتلفزيون صحيح هو تطور طبيعي، بس مش تطور طبيعي لشغل المجال، لكن للتأثير على عدد أكبر من الناس. Especially in the context of the Arab world, where less than half the people could read a page from the Bible. خصوصا في السياق العربي اللي فيه أكثر من نص السكان العالم العربي ما يقدروش يقروا صفحة واحدة من الكتاب المقدس. And the importance of television for women who are at home and even more illiterate, and for children, it's obvious that it's very powerful, even if it's not as intellectually credible as print media. وأهمية التلفزيون للستات اللي في البيوت اللي بيعانوا من الأمية أكتر، للأطفال، بتلاقي للقطاعات دي من الناس التلفزيون أهم، حتى لو كان بشكل علمي أو ثقافي ملوش قيمة. التلفزيون قيمته لا تقارن بقيمة الكتاب المكتوب، لكن تأثيره أكبر بكثير. أوكي. سات 7 في نشأتها ما هي الصعوبات اللي قابلت تكوين قناة زي سات 7؟ What challenges, difficulties you faced establishing or starting a channel like Sat 7? Money, فلوس, people, ناس, lack of experience, قلة خبرة, lack of equipment, عدم وجود أجهزة مناسبة, lack of licenses, عدم وجود تراخيص وتصريحات. That's a good beginning. يعني لو ده مش كفاية، تخيل إيه اللي ممكن يكون أصعب من كده. And fear. وخوف. Because people, they may be afraid if they show their face on the camera, what will be the reaction? This is 1992-3. وكان في خوف كبير لأنه في 1992-93 لما كنا بنفكر فكرة إنه الناس تبين وشها على الكاميرا، أكيد بيسألوا نفسهم إيه اللي ممكن يحصل. Radio, Christian radio or writing, you don't need to show your face. You can use a pseudonym. لو عندك تعمل إذاعة مسيحية، الوضع مش صعب قوي، تقدر تخبي اسمك، تستخدم اسم تاني.
But television, this is me. لكن التلفزيون الناس شايفاك، انت تظهر وجهك وبتعرف. السؤال التالي اللي بيتبع السؤال ده، كيف تتغلب على هذه الصعوبات؟ Of course, like the question to follow this, how you overcame these challenges and difficulties. One by one. واحد. We do what we can do. كنا بنعمل اللي نقدر نعمله. And we trust God to do the rest. وكنا بنثق في ان الله يقدر يعمل الباقي. الرسالة الإعلامية اللي بتقدمها سات 7 للمناطق الحرجة، المناطق اللي فيها تعصب زي أفغانستان، زي تركيا، زي إيران، هل المواد الإعلامية اللي بتقدم بتفرض عليهم شكل معين، طبيعة معينة؟ بتفرض على سات 7 إنها تقدم طبيعة مواد إعلامية للرسالة بتاعت سات 7 بشكل معين. You are serving in a critical and difficult parts of the world where the message of the Christian message is very limited, like Afghanistan, Turkey, Iran. Do you have a special? Do you design your message in a special way to serve these critical and more difficult places? Is there a special strategy for such places? Well, the first thing, the problems that we have as Christian minorities is usually because we are misunderstood. So we want to address the misunderstandings. أول مشكلة بتواجهنا كمسيحيين، كأقليات مسيحية، إن إحنا مش مفهومين، فإحنا عايزين نتكلم أو نعالج قضية عدم الفهم ديت، إن إحنا محكوم علينا بشكل مغلوط. This is the biggest single problem. ده أكبر مشكلة فردية بتواجهنا. So if you can help people to understand who we are not and who we are as a church. فلو قدرت تساعد الناس يفهموا إحنا مين أو إحنا مش مين ككنيسة، أنت عملت خطوة عظيمة. And then you present a message of love and forgiveness and reconciliation. فأنت بتغير المفاهيم وبعدين بتقدم رسالة محبة وتسامح ومصالحة. This is radical. فالتغيير بيبقى جذري. And it's the same as when Jesus was ministering in occupied Palestine with the Romans controlling them. And Jesus says, turn the other cheek, go the extra mile. This is radical, and it's the same radical message today in our context as it was in that time. والموضوع بيفكرني بالمسيح اللي كان بيخدم وبيوعظ في فلسطين المحتلة من الرومان في الوقت دهوت، بيقول لسامعيه إنه اللي ضربك على خدك الأيمن يعطيه الخد الآخر، امشي الميل الزيادة. فالرسالة دي كانت رسالة المسيح في وقتها في السياق ده رسالة ثورية. واحنا رسالتنا لما تتكلم في سياق العربي دلوقتي تتكلم عن التسامح والغفران، فانت بتقدم رساله ثوريه. For some people, radical extremists, they will reject it as weakness or stupidness. بعض الثوريين او بعض الناس المتشددين ربما يرفضوا رساله المحبه والغفران لانها رساله بالنسبه لهم بتبان ضعف وخنوع. But for many normal, peaceful people, it's a message of hope and it's different and it's attractive. لكن بالنسبة للملايين أغلبية الناس العاديين المسلمين، الرسالة بتاعت المحبة والغفران دي رسالة مصالحة ورسالة جذابة جدا. People who live under oppression and have been abused in the name of religion, this is like something, a breath of fresh air for them. الناس اللي عايشة تحت ضغط وقمع، والناس اللي اتقمعت حتى باسم الدين، رسالة زي كده، رسالة المحبة والغفران بالنسبة لهم زي نسمة هواء في جو عاصف وحار. هل بتختلف الصعوبات اللي قابلها في منطقة الشرق الأوسط عنها في المناطق زي أفغانستان وإيران وتركيا؟ When you talk about like serving in the Arab countries, the Middle East, is the challenges you face in the Arab countries are different than countries like Iran and Afghanistan? Yes, I would say so. Because in the Arab countries there has been long periods of conflict between Christians, the Christian West, and Muslims, the Middle East. أقدر أقول أيوة في اختلاف، لأنه في المناطق في الدول العربية في تاريخ طويل من الصراع ما بين المسلمين في العالم العربي وما بين المسيحيين في الغرب اللي بيعتبر مسيحي.
And in the Middle East we've had, in some countries, in some times, a lot of negative propaganda against Christians. وفي الشرق sorry in the Middle East In different parts of the Arab world. وفي دول مختلفة من العالم العربي في دعاية سلبية تقدم عن المسيحيين بسبب الصراع اللي مع الغرب. This negativity to Christians is actually less in Iran and Afghanistan. There's, in fact, even in Iran today, not just an openness to Christian things, but actually a positive attitude to the West, believe it or not, by most people. وسواء تصدق ده او ما تصدقوش، ايران وافغانستان عندهم احساس بالعداوه او بالرفض اقل للمسيحيين والمسيحيه، ويمكن درجه انفتاح وقبول للمسيحيه وللغرب اكبر مما تتخيل او تتصور. We don't see this on our television screens. ما بتشوفش الكلام ده هوت على شاشات التلفزيون. But if you go there, we love American food, music, clothes, movies. هتروح ايران تلاقي الايرانيين بيقولوا لك الشباب الايرانيين خصوصا بيحبوا الاكل الامريكي، اللبس الامريكي، السينما، الموسيقى. And 90% of Iranians, they love to go and live in America. و90% من الشباب الايراني حلمهم ان هم يروحوا يعيشوا في امريكا. It's misunderstood, this country. فالبلد دي مفهومه بشكل خاطئ جدا. Afghanistan is another story. It's much more complicated. افغانستان قصه تانية والحياه فيها معقده جدا. Because they have 50 languages in Afghanistan. 50. الناس دي بتتكلم 50 لغه. It's very tribal, very. You cannot generalize. مجتمع قبلي متنوع جدا وما ينفعش تحط عليه قاعده واحده او تقدر تفهمه بصوره كامله. لكن وضع المسيحيين الاقليه اللي كان في ايران You confused them. وضع المسيحيين الاقليه في البلدان دي بيبقى وضعهم ايه؟ هو حسه من قبل الشاشه او من قبل البلدان اللي هي فين؟ اللي هي افغانستان وايران بالاخص. How do you assess the status of Christian minorities in Iran and Afghanistan? You have to divide them between those that were born Christian and those who are converts. لازم تفهم انه تفرق ما بين دول اللي مولودين مسيحيين اصلهم مسيحي او دول اللي قبلوا الايمان المسيحي مؤخرا. In Iran, the government treats the Armenians and the Chaldeans very positively, very well. اللي مولودين مسيحيين زي الارمن والكلدان الحكومه بتعملهم بمنتهى اللطف والايجابيه. But recently they completely forbid worship in Farsi. It has to be in Armenian or traditional church language. لكن مؤخرا منعوهم ان هم يصلوا باللغه الفارسيه، فلازم الصلاه تكون بالارمني او بالكلداني او باللغه اللي بينتمي ليها اصلا شعب الكنيسه. The many people who became Zoroastrians or atheists or Christians, they are treated very badly. الناس اللي بتتحول للزرادشتيه للالحاد للمسيحيه بيتعاملوا بمعامله سيئه جدا. By the state, not by the families or society. They don't care. اللي بيعملوا معامله سيئه مش المجتمع او مش عائلاتهم لكن الحكومه. العائلات والمجتمع ما بتفرقش معاهم قوي حكايه الدين. اوكي، هنتقل لجزئيه ثانيه، انتشار الاعلام او القنوات الفضائيه المسيحيه دلوقتي. هل سات 7 بتقابل منافسه في هذا الحقل؟ Now as many new Arabic Christian channels started to bloom, do you feel that you are facing kind of competition? No. We are unique in a number of ways. مش حاسس انه في منافسه لان احنا متميزين بطرق متعدده. We work with all the churches. We are not for one denomination. احنا بنشتغل مع كل الكنائس مش مع طائفه واحده. We work internationally with studios in Lebanon and Egypt. We bring programs from Algeria and Jordan. احنا بنشتغل بشكل بيغطي العالم العربي يمكن كله. عندنا استوديو في لبنان، استوديو في القاهره، بنجيب برامج من الاردن وفلسطين. We broadcast in 3 languages: Arabic, Turkish, Farsi. بنبث ب3 لغات مختلفه: عربي وتركي وفارسي. We buy our programs from everywhere, films and cartoons and
But other channels, they just make something simple. بنشتري برامج من كأفلام ككرتون، لكن محطات تانية الإنتاج بتاعهم أبسط شوية. There are many other things too. We do not attack other denomination or religion. احنا مش في حاجة كمان بتميزنا ان احنا مش بنهاجم ابدا اي طائفة اخرى او دين اخر. We don't make a political position, take a political position. ما عندناش موقف سياسي، احنا ما عندناش اي توجه سياسي معين. I think also our children's channel, Sat 7 Kids, is unique. عندنا محطة مميزة جدا وهي سات 7 للأطفال. It's not just the best Arabic children's channel for Christian. مش بس عشان هي أحسن محطة عربية مسيحية للأطفال. It's actually, I think, the best children's channel, Christian children's channel in the whole world. أنا في وجهة نظري هي أحسن محطة فضائية مسيحية عربية للأطفال في العالم كله. فضائية مسيحية للعالم كله. There are other children's channels in English and stuff, but it's weak compared to. لو قارنت المحطات الفضائية المسيحية للأطفال اللي بتبث بالإنجليزية وهم في عدد منهم، هتلاقيها المحتوى بتاعها أضعف من محتوى كتقنيا محتوى سات 7 للأطفال. رأيي ده مكون عن طريق نسبة المشاهدة ولا ده رأي الشخصي كمدير تنفيذي لقناة سات 7؟ هل is it your this is how you see it because you are the founder and the CEO of Sat 7, or you have like valid or just I've seen other Christian children's channels. They don't have the nice range of cartoons. They don't have the nice music. They don't have the very positive teaching. لو لا الرأي ده هو ممكن تقارنه لما تشوف المحطات التانية وما تلاقيش فيها مثلا التنوع ما بين برامج فيها موسيقى، برامج فيها كرتون، برامج فيها تعليم مختلف. فهذا النوع من التنوع بيديها أسبقية لسات 7. The truth is that most Christian television in the West is supported by individuals buying the airtime. So you have Benny Hinn, you have Joyce Myers, you have these well-known people, and they pay money to get the channel. So if they have children's programs, it's a small piece of the schedule because nobody pays for this airtime. الحقيقة إنه كمان الطريقة اللي بتدار بيها المحطات في الغرب هي طريقة إنه بيدفع شخص يكون معروف أو مشهور فلوس عشان ياخد مساحة من الهواء. فهتلاقي مثلا حد زي بيني هين بيدفع وبياخد هذه المساحة من الهواء، جويس ماير بتدفع وبتاخد هذه المساحة من الهواء. فلو حتى فكروا يعملوا برامج الأطفال بتكون المساحة صغيرة جدا، لأنه الناس ما بتدفعش لبرامج الأطفال، بتدفعوا بس للأسامي الكبيرة دي. We don't spend money on good Christian television in the West. احنا في الغرب ما بنصرفش فلوس على تلفزيون مسيحي جيد وقوي. And children, they're neglected, really. والأطفال ما حدش مهتم بيهم فعلا. And they're the most important group. مع إنهم هم أهم مجموعة من الأطفال. You can shape them for the future. It's the hope for the Middle East. It's the hope for the world. Children. لأنه هم الأمل في الشرق الأوسط، هم الأمل للعالم كله. الأطفال اللي يقدروا يتغيروا ويبقوا أكثر إيجابية. We make a mistake to spend a lot of money on television for adults. المشكلة إن إحنا بنعمل غلطة إن إحنا بنصرف فلوس كتير قوي عشان نعمل تلفزيون للكبار. But if you look in the church, most programs they are for older people, not for kids. الكنيسة بتعمل نفس الغلطة، كل البرامج بتاعتها برامج مصممة للكبار مش مصممة للأطفال. We think it's something for the women to take care of, or it's not for important people to focus on children. بنحس إنه التركيز على الأطفال ده شغل الستات مش شغل الرجالة المهمين، لأن هم مش حاجة مهمة أوي. We don't take it seriously. ما بناخدش الأمور بجدية. Anybody can teach the children. But I can teach the university students. واحد مدرس مثلا بيحس إنه أي حد يقدر يعلم الأطفال، لكن لو أنا مدرس مهم لازم أكون مدرس في الجامعة. Yes. Okay.
كلامنا في هذه الامور بيقودنا على سؤال ملح قوي في ناس كتير بتساله، ما هي مصادر تمويل سات 7؟ From where you get the funds to run SAT 7? Everywhere. من كل مكان. If you want to make a donation now, we can give you a receipt. لو طلعت انت حاليا فلوس من جيبك هنديك ايصال ونقول لك ثانك يو ان انت اديتنا الفلوس دي. From individuals in Egypt, اشخاص افراد من مصر، Kuwait, Oman, Singapore, سنغافورة، America, UK, انجلترا، Denmark, everywhere. في كل مكان. في شكل تبرعات. في شكل in like people giving donations. Churches, foundations, individuals. بعضهم بيكون افراد، وبعضهم بتكون كنايس، وبعضهم بيكونوا جمعيات. It's hard work. Every year you have to raise the money, but people, they like what we do. الشغل صعب قوي ان انت لازم تطلع الفلوس ديت وتروح تطلبها وتتابع الناس عشان يدفعوها، لكن واضح ان الناس بتحب اللي احنا بنعمله وعايزين يدعموه ويكملوا ويباركوا. طيب سؤال تاني بيقودنا في نفس المرحلة. بنحتفل سات 7 بمرور 20 سنة في الوقت الحالي. عايز أعرف رؤية تيري أسكوت لسات 7 في ال 20 سنة القادمة أو المستقبل. Are you celebrating the 20th anniversary? What is your vision for the coming 20 years? Vision is to use, if you like, the visual media because of its power to do two things. One, to encourage the church, and build up the church. نفسي اشوف واكمل ان احنا نستخدم الاعلام المرئي دهوت لانه مؤثر وقوي جدا في انه نقوي الكنيسه، نشوف كنيسه اقوى. And secondly, to make the Christian message available to everybody who wants to hear it. ونخلي الرساله المسيحيه متاحه لكل شخص محتاج او بيرغب في ان هو يسمعها. What is changing is the technology. اللي بيتغير في حياتنا هو التكنولوجيا. We started with analog broadcasting from satellite, very expensive. احنا ابتدينا بالاستقبال Analog. بس الانالوج. بعد كده نقلنا للديجيتال. Digital began 2001. We went to digital broadcasting. And then we moved to البث الرقمي. اشتغلنا البث الرقمي وده ابتدى في 2003. And now we are doing more on the internet, to smartphones, to دلوقتي بنشتغل اكتر على الانترنت، بنبث على التليفونات، على اليوتيوب، على الكمبيوتر اللوحي، الايباد وغيره. اذا بالتالي هو ابتدى في الاي بي تي في، يعني كاستعداد لسات 7 ان ابتدت تخش في حته التلفزيون عبر الانترنت. So SAT 7 is getting ready for television over internet. It's here. This is on my smartphone. This is what is going on the screen now. You can see it here. الموضوع فعلا احنا مش بنستعد، احنا فعلا دخلنا في الموضوع. اوكي. وهو بيوريك دلوقتي تلفزيون سات 7 اللي ماشي على التلفزيون موجود بنفس الكواليتي على التلفزيون. ده من امتى؟ When did we start this service? 3 years ago. 3 years at least. Yeah. 3 سنوات. على الأقل من 3 سنوات. But this is probably the biggest future, of course. But now it's expensive to watch video on internet for some people. ده المستقبل، لكن يمكن لبعض الناس دلوقتي ده غالي ان انت تتفرج على الفيديو على الانترنت. The internet is censored in many countries. الانترنت بيتم مراقبته والتحكم فيه في بلدان كثيرة. And to use this, you need to be literate. وعشان تستخدم الانترنت لازم تكون متعلم. So satellite television is still very important. عشان كده البث عن طريق الأقمار الصناعية لسه مهم جدا. But this is the future. لكن البث على الانترنت، البث الرقمي هو المستقبل. Smartphone, smart television, التلفزيونات الذكية، الهواتف الذكية، الكمبيوترات اللوحية. القنوات الدينية المسيحية بتقابل انتقادات حتى من المسيحيين ذاتهم، ودايما بتتهم بالطائفية. ايه رأيه في هذا؟ Christian satellites are criticized even sometimes by Christians themselves, who speaks against them taking sides or being sectarian channels, like just caring about Christians or about sectarian issues. What do you think about this? You mean the
sectarian in the sense of Protestant against Catholic, or Christians like against Muslims. We're looking for bridges, not for walls. احنا كل شغلنا ان احنا بندور على جسور مش على فواصل او حدود. All the Christians from different churches, they have most things in common. كل المسيحيين اللي جايين من طوائف مختلفة عندهم حاجات مشتركة. But they focus on the differences. ومع انه عندهم حاجات كتيرة مشتركة دايما تلاقيهم بيركزوا على الحاجات المختلفة ما بينهم. This is, we can discuss our differences, but we have to recognize so much we have in common. ممكن طبعا نناقش الاختلافات بتاعتنا بس لازم نفتكر ان احنا عندنا اشياء مشتركة اكتر بكتير. And even with the Muslim community, we share important values. وحتى مع المجتمعات الإسلامية القيم المشتركة كبيرة جدا. Moral values, قيم أخلاقية. the importance of truth. زي أهمية الصدق. We can find ways to build bridges. Yes, we have differences. We can explore them constructively. طبعا عندنا اختلافات لكن فرصة إقامة جسور بيننا وبين حتى المختلفين عنا دينيا كبيرة جدا ونقدر ساعتها لو الهدف ان احنا نبني جسور نناقش الاختلافات ديت بطريقة بناءة. As long as we concentrate on the differences, we're building walls, not bridges. لو كنت بتبص على الاختلافات اللي بيبص على الاختلافات بيبني حدود وفواصل لكن اللي بيبص على الحاجات المشتركة بيبني جسور. هل سات 7 عملت كونكت مع القنوات الأخرى المسيحية في أي تعاون ما بينها على أي مستوى؟ Do we cooperate or work with any other Christian channels in any level? Yeah, we exchange programs, we give them our programs. ساعات بنتبادل بعض البرامج وساعات بنديهم برامجنا أو تغطياتنا المباشرة. You can divide the channels into two kinds. ممكن تقسم المحطة لنوعين. The channels which have an address in an Arab country محطة عندها عنوان في عالم عربي and are responsible for what they say, وعندهم for the consequences of what they say. عندهم مسؤولية تجاه ما يقولونه ويقدروا يتحملوا تبعيات ما يقولونه. And the channels coming from America without any, they don't pay the price for anything they say. They're not here to be hit. ومحطات تانية في أمريكا مثلا ما عندهمش القدرة إن هم يتحملوا تبعيات ما يقولونه وبيقولوا كلام عارفين إنه مش هيتعاقبوا عليه أو مش هيتحاسبوا عليه. Usually we cooperate with the people who have an address here. عادة بنتعاون مع الناس اللي ليهم عنوان في العالم العربي اللي مسؤولين عن اللي بيقولوه عندهم قدرة يتحملوا تبعيات. أشهر القنوات اللي عملوا معهم تعاون كسات 7. What is the most famous channels we work with? We work احنا بنشتغل مع قناة اسمها أقرب ناس لينا في شبهنا يعني قناة اسمها الكارما. تيرى لمير اللي هي المحطة الكاثوليكية نورسات. A little bit with CTV and كوجي للأطفال. And actually Bishop Murus every time to the media he says I'm learning and implementing this at SAT 7. أبونا مرقس الأب مرقس المسؤول عن قناة كوجي للأطفال بيتكلم دايما عن إنه وهو عضو في مجلس إدارة SAT 7 بيتكلم إنه إزاي يتعلم. هو قالها بالنص كده أنا اتعلمت أبني محطة تلفزيون من خبرتي في SAT 7. أحيانا محطة اسمها ميريكل. And Amber Marcos, who's been on our board since before we started. عندي سؤال رأي تيرى أسكوت في القنوات الدينية المسيحية اللي بتتعرض للديانات الأخرى. How do you evaluate these channels outside the region who attacks other religions? بيستخدموا ده لنشر المسيحية، هل ده لصالح أم؟ They say that we are doing this to spread Christianity. Is it for does it help Christians or does not? Why? I rather you ask them why they take this approach. أتمنى إن أنت تسألهم هم ليه بيتبنوا الاتجاه ده. أنا عايز أخذ رأيه في المواد الإعلامية اللي بتتقدم بالشكل ده، هل بتفيد التبشير بالمسيحية أم ضد التبشير؟
As a media expert, like what do you think of رأي الشخص. this media approach? Does it help? Does it like For us, we don't think it's the best approach because it doesn't build trust or relationships with our audience. احنا بنحس انه يعني احنا تقييمنا للموضوع ده هو انه الطريقه دهيت ما بتبنيش ثقه ما بين المشاهد والمحطه، فمش بيكون حاجه بناءه. Are you going to let your children watch a channel which attacks your faith? هل انت هتسمح مثلا ان انت ولادك يتفرجوا على محطه بتهاجم ايمانك؟ No. مش ممكن تعمل. So it's not building an audience. It's only getting a reaction from people, negative reaction mostly. فانت كده مش بتبني جمهور، انت بتجيب رد فعل سلبي من الجمهور بشكل عام. But it must have some also good results. But otherwise, why they keep doing it, I don't know. I would speak about the Christians who are some of the Christians who are happy with it. Well, would you? Yeah. Okay, yeah. It's some Christians who have been badly treated by the media, the Muslim media. They like to see retaliation. Yeah. يمكن اللي بيحصل إنه بعض المسيحيين اللي تعرضوا للنقد أو تعرضوا للهجوم بيلاقوا تعويض في إنه حد تاني بيهاجم عوض عنهم، لكن الموضوع كله مش بناء. So the Christians feel happy because they are getting their revenge. فأنت كمان بعض المسيحيين بيحسوا يمكن إنه حد بياخد حقهم. But this is short-term thinking, because in the long run it leads to more negative action against Christians. بس ده تفكير قصير النظر، لأنه على المدى الطويل العنف بيتزايد، وممكن يكون حتى العنف بيتزايد ضد المسيحيين نفسهم. Yes. Okay. نعرف إن إقامة تيرى أسكوت في قبرص، هل ما فكرش إنه يعيش جوه الشرق الأوسط وهو صاحب أول صيحة للإعلام المسيحي المرئي للشرق الأوسط؟ You live in Cyprus. وهل ده ما بيعملش حاجز إن هو ما يقدرش يحس بالمشاهد؟ Didn't you focus to stay or live in the Middle East in our country? Although you are the one who started the first Arabic Christian channel, and doesn't being away from the Arab context keeps you away from how to feel the viewer and serve him better? There's one. I lived 4 years in Lebanon. أنا عشت 4 سنين في لبنان. But the civil war made it difficult, so I came to Egypt. الحرب الأهلية في لبنان خلت الحياة صعبة جدا، فرحت اتحركت على مصر. I lived in Egypt for 13 years. عشت في مصر 13 سنة. That's why I speak such good Arabic. وعشان كده العربي بتاعي مش لازم. And then the government asked me to leave. وبعدين السلطات ساعتها من بعد 13 سنة طلبت مني إن أنا أمشي زي البلد. So I didn't choose not to be in Egypt. أنا مش اختياري إن أنا أعيش برا مصر. But the good thing of not being in Egypt or Lebanon. لكن الحاجة الكويسة في إن أنا مش عايش جوه مصر أو لبنان. You get a bigger picture. You don't get. If you live in Egypt, all you see and hear is Egyptian. لو كنت عايش في مصر، أنت عيشتك برا مصر ولبنان بتخليك تشوف الصورة الأكبر. لو أنت عايش في مصر، كل اللي هتسمعه وكل اللي هتشوفه هيكون مرتبط بمصر. And Egypt is the biggest Arab country. ومصر هي أكبر دولة عربية. But it's not the only country. There are another 22 countries. لكن هي مش الدولة الوحيدة، في 22 دولة بتتكلم لغة عربية. And we don't want to forget the Christians in Algeria, in Lebanon, in Jordan, in Iraq, in Syria. مش عايزين ننسى المسيحيين في الجزائر، في لبنان، في سوريا، في الأردن، في العراق. So people who live in a country, they can be overwhelmed by the needs and the opportunity of that country. فالناس اللي بيعيشوا جوه دولة عادة بيكونوا مستغرقين في احتياجات وهموم الدولة اللي عايشين فيها. And of course, we also broadcast to Iran and to Turkey. And this again, it's not an Arab context. وسات 7 بتخدم المشاهدين في إيران وفي تركيا، بتبث لهم اللغات ديت، ودول بره السياق العربي،
عيشته في مكان شرق اوسطي بس بره بيخليه يشوف الصوره الكبيره. So Cyprus is good. It's politically neutral. It's very near. It's 20 minutes from Beirut. It's 45 minutes from Cairo. It's 1 hour from Istanbul. It's good. بلد قبرص ليه قبرص لأن دولة محورية جدا، 20 دقيقة من بيروت، ساعة من القاهرة، ساعة من اسطنبول، فدولة محورية في الوسط، وبعدين محايدة سياسيا، ما فيش مواقف سياسية ضد أي دولة عربية أو تركيا أو إيران. قبرص كان اختيار ولا فرض عليه؟ الإقامة في قبرص. Was living in Cyprus your own choice or it was forced on you? I had to go somewhere when they told me to leave Egypt. كان لازم أروح في مكان ما لما قالوا لي امشي من مصر. Lebanon was still a mess. لبنان كان لسه الحرب شغالة وضايعة. Jordan, it's a bit out of the way. الأردن كانت شوية تحس إنها برا السياق. London is too far away. لندن هو إنجليزي بعيد قوي. And we had some registration already in Cyprus, so it was an obvious place. وكنا ابتدينا فعلا يعني نسجل بعض registration for the office. From the work I was involved in. كان لي علاقات عمل في قبرص، فكان مكان مناسب جدا. And the Middle East Council of Churches had their headquarters in Cyprus. ومجلس كنائس الشرق الأوسط المكتب الرئيسي بتاعه كان في قبرص. So it was a good place. It's become a little bit more expensive and difficult with visas. فهو مكان كان كويس قوي. دلوقتي بقى أصعب، أغلى وأصعب في الفيز لأنه بقى اتحاد أوروبي. But Egypt don't want me to come back yet. لكن مصر لسه ما قالتليش تعالى ارجع أعيش هنا. And Lebanon is still very unstable. ولبنان لسه الوضع مش مستقر. So for now, it's a good place. لحد دلوقتي مكان قبرص مكان مناسب جدا. لو اتفتحت الأمور في مصر هيرجع يعيش في مصر؟ If you got a chance to come back and live in Egypt, would you consider coming back and live in Egypt? From a personal point of view, yes. From a strategic SAT7 point of view, no. بشكل شخصي أكيد أجي، أنا بحب أعيش في مصر. كاستراتيجية وشغل SAT7 يبقى يكون صعب. My son, my grandson, they live here in Egypt. ابني وحفيدي عايشين هنا في مصر. My heart live in Egypt. قلبي عايش في مصر. But they don't want me to. Here's why you're heartless. I know.